Ulac-iten. D ajeǧǧig a yemma. Rebbi ya lehna, xmir sɛdi, ya lɛibin rrbeḥ, d lxir, d lehna. Anɛam. Anɛam. Tabisa. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ansi lxir fell-awen a tarwa. Ad ken-isellem Ṛebbi. A tamɣart. Anɛam. Inɛem-am lxir. Efk-aɣ-d ad nexdem imensi. Ad yexzu Ṛebbi cciṭan. Yexzu Ṛebbi cciṭan. Ay a Sidi Ṛebbi ameɛzuz. A Sidi Ṛebbi ucbiḥ, yesru sebbaḍ-nni. Jmeɛ-it akkin a yelli, a meqli. Ax a yelli. Bismillah. Ɣur-m a yelli. Bismillah. Yerbeḥ. Sidi Ṛebbi ameɛzuz di leɛnaya-k. Ay Sidi Ṛebbi ucbiḥ. Astaɣfirullah. Kessawen. Xzu Ṛebbi cciṭan. Ig Ṛebbi d imensi n lehna. Yan kunwi ay imumnin. Ṛebbi d awladi, ig Ṛebbi s lehna. Ig Ṛebbi s lehna, awladi, teɣzi n leɛmer, ncallah kul seg wass aɣ-d-yettas lxir wa ɛla xir. Merra ya nekni, merra ya akk iɣriben, merra, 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 d ṣṣabiḥ. Ig Ṛebbi s lehna, kul seg wass aɣ-d-yettas lxir wa ɛla xir. Iyuman di kaka. Ruḥ akk ma di lehna. Ay tettnuddumem a tarwa. Tura ččem imensi a Nnayer s lehna. Kra yelli awi-yasen-id imensi. Yerbeḥ. Neɣ yewjed. Asmi d-nawi. Win ur d-nufi ara, ur s-ttakeɣ ara. Imensi n lehna. Imensi n lehna. Ay, ɛeslama a yelli. D aseqqi. Allah ibarek. Anta yeqqen Ṛebbi a yessi? Ata yerra baba teččem imensi tura di lweqt tettnuddum merra tegnem. Akrem. Ɛedda yelli, ɛeddi. Akrem, qqim akk akk dagi. Sɣimit-ten a yelli s leɛqel s ddukli. Ya yelli. Ddukli tarbut. Ma yeḥma tura cicwi kan. Ṣuḍut-tt. Cicwi kan ay imawlan. Fkan-asen a yelli ḥeqq-nsen, ṣṣif-nsen. Ṣaḥa-nwen, yeɛqel imensi n lehna, xedmeɣ. Bismillah. Mecṭuḥ. Kemmel. Ccufuɛak. Kra yelli. yelli tucbiḥt, tujɣimt n waman ad yessiweq, ihu, Allahu ccafuɛa. Kas ad yessiw, cwi cwi. Ṣaḥḥa-nwen, ṣaḥḥa tzemmar-nwen. Kunemti a yessi ma tebɣamt ad teswemt, tjeɣmemt, neɣ? Akken a yelli. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa, temyamt di rrbeḥ. Zid Ṛebbi d imensi n lehna. Ad kent-id-awiɣ yiwet n temsefrut, qbel ad tegnemt. Ad kent-id-awiɣ a yelli, sel-iyi-d, neɣ? Afus-iw deg ufus-ines, iḥessis agemmaḍ-iw. Ur tt-ssineɣ ara a setti. Ay a yelli tucbiḥt, ur tessineḍ ara ta? Am sbibbeɣ taqnuẓt. Acu teqqneḍ? D acu teqqneḍ? Am tt-in-iniɣ, ad s-teẓreḍ. Ini-as bubbeɣ-ak iḥum iḥum. Deɛwuc a Muḥ iqum. Trebbuzt imesmaren ar yedmaren. Ma ur d-tenniḍ a yelli, d tagerzimt ur ɛniɣ wi sellen. Taqcict-agi teḥrec, yelli-s-agi umeqqran a Ṛebbi aqil-it. Anda rnuɣ yiwet tmesfrut kemmi? D acu-tt a yelli? D amellal am izimer, issaman am zger. Af-itt-id kan a yelli ma tḥerceḍ. Waqila a setti d arekti. D arekti a yelli? Ah, tḥerceḍ a yelli. Azekka ṣṣbeḥ ad m-fkeɣ 2 duru. Ad truḥeḍ ɣer tḥanut. Amacahu. Ahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Zik-nni a tarwa, yella yiwen umɣar yezdeɣ i teẓgi. Netta d tlata warraw-is. Teslam-d akka? Yiwwas deg wussan, iḥus, yella jis yewweḍ-d. Meḥsub yehyek. Iruḥ ɣer yiwet tizi, yewwi-d taquccet n yesɣaren. Yebɣa ad ijerreb arraw-is. Yewwi-d taqucciṭ-nni, yewwi-tt-id s axxam. Ijmeɛ-d arraw-is. Imi i d-yejmeɛ, yenna-yas: "A tarwa, ad trefdem taqucciṭ-agi tura yiwen yiwen. Ad s-terẓem, ad nẓer anwa i s-izemren." Iɛedda yiwen, iɛedda, ur s-yezmir ara. Yeqqi wayeḍ, ur s-yezmir ara. Yeqqi wayeḍ, ur s-yezmir ara. Yekker umɣar-nni, yefsi-tt, yekkes-d yiwen, akka, usɣar, zik-nni. Ddem, ixdem-as akka, yerẓa-t. Yerna wayeḍ, yerna wayeḍ. Yenna-yas: "A wen-d-iniɣ ma tfehmem d acu i d lmeɛna n wayen i wen-d-nniɣ." Nnan-as: "A baba, ur nefhim ara." Yenna-yas: "Ẓram a tarwa, akka ddukli akka tqucciṭ-a, ilaq-as-d akk yem kunwi. Ma akka d-kkseɣ akka yiwen uqeccaḍ xeddmeɣ-as akka, yerreẓ, win iɛeddan a tarwa, a ken-yefreq, tsehyen. Mi dduklim akkagi, akka ddukli tqucciṭ, ttekleɣ fell-awen." Tamacahut-iw, wwiɣ-tt-id d lwad d lwad. I warrac n lejwad, uccen ad t-ixdeɛ Ṛebbi, nekkni ad ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Ad yeɣli ugazu n ttmer, ad t-nečč akk ukan neḥder. Akka, Tuma, kra yelli ad d-tessuḍ igerdan-nni, ad ten-ttnuddumen ɛli. Yerbeḥ. Axi, ma tuɣem taqcict-agi. A setti, jbed-iyi-d tazuri. Tazuri. Aha, aha, kemmel. Aha. Semsemt llamba, ah, susmemt. Wexxer akka ad gneɣ ddwa. Ɛeddi. Akken ad susmemt. Ɛeddi. Ah, ya, ya, tamaɛzuzt. Ḥaca d agurar-nni. Semsemt llamba, ad gneɣ. Susmemt. Ah, ḥaca d agur d brika.